Belai belai no tini tongthogo hasing edisi village ni tini Pakla Bazar Hati wo tini dal bidal mothani tini taku kaham songrok bubagrani sengkrakna ni bagai borok tini bubagrani banaromna ni pakya tamni hingga tini hat dofa ni bagai bubagrani mukti jeklaimani kami amsayo tama hatai tama harung tama ongko jotto jagani lukurongno tini bubagrani bagai khamjak bubagrani sengkrakungoi o hat dofani choba khlainani bagai jotto borno tabuk srangjak pahar tabuk chiro khokjak bubagra chengni logi tongo dine chini lukurok bubagrani khorang kharama logino tabuk jotto no mukti yorjak bo haino tam hingkai chengmo thangjangna nango o hano rokha khainani nango o kok se tabuk kami amsayo khamsi peti kheperi tongka aboni bagino takuro bukhorok cheng tini blaikheno tongthogo dal bidal party ni borok tini bubagrani sengkrok nani oro phaimani bagai boro bubagrano logidinani bagai ang khaklayo jara phainai rongno ang lamsogo bubagrani ngai borno khaka ham yafaro bono khako puri yafaro bobo party ni tini nongni Tipra Motha party o joining khlaipika tini oro IPF ti tai BJP ni phaika BJP ni dui poribar tongo tai bebak no IPF ti জাতীয়তাবাদী আন্দোলন borok bo ek somoyo Tripraland chanmani tapsing data Tripraland oro jottono sing kathalai tabu khainai khorang thaisa asaisinai sing jottoni tini thinang kahamni bagai sing data Tripraland nango bosi butar phege sa tini oro total nini 14 poribar ni 43 ko butar tini oro join khaika tabung na chini oro kham bai ako bai thai ching oro dur to dur nai ta kaise chini root subong nai tini wanji amchayo blai kotor khai root sung nai engja kai ang khaklayo tabung ni simino ching chongmari ungya song sikangno sing khlai ni kham tabung ni simi si tamui tonglai kha o amchani lukurok tongthokjangma bo musekno tongthokjaka bubagra no hamjaglai tabuk sing taitam sasinai blai khano tongthogo jotno ko mane tongthoklai tong chongmari kuplai mani yaglo nini puila ya pri tam sejak nai tongko chunglukurok ni bagai oro chongmari kuplai umani yagulo chini geta Tripraland to tongnai no ang puila kami amchani je lama rok hamya ang tabuk je guriwi nai je nungmani o lama no tei no koila wan sukjangnai karon lama ni borok ni thangnani phainani karon chung bemar go klai kai tubnani hospital go blai kai ko sibuk khora hai chon kami para hai yang tini kaisa jaga thang thaika o lama rok krei kheta awar tei hinlai jawo chin bororo dirgo 72 বছর লাই থাকমান পরিব স্বাধীনতা 72 বছর লাই থাকমান ইয়াগুলো ব চিন্তি প্রসা আমসে রকাবো লামা করে ঈদ বজগিয়া কোন কোন জায়গা কারেন্ট করে আর মোবাইল নেটওয়ার্ক করে অমরং ন সম পুরা মকল মারি নাই লামা কাহাম কাই ডেভেলপমেন্ট ব উংকনাই আর গাড়ি হাফমান নাই কা আবুনি বাগিনা পুইলা প্রায়োরিটি কাই जों आं जे और फाइन नु फाइमाने और काई जों लामा न जों अग्राधिकार माने तारपरे तै दङ गोबां जायगा ताबो तै थांयाखौ ओंखाय अ जायगा रगबो जों उंकनाय थानाय 5 বছর और कुनु सामं टांगजागलिया लुकुरक ब्लाय बियालो तंगो ब्लाय उसुरि थांका अबनो न जों कभार खानान बले चाइ दंनाय हामबाय